Taulang matan bacut. Wa farduhu niyatun likulli yaumin. Falau nawa awwala lailatin, falau nawa awwala lailati Ramadana sauma jami'ihi, lam yakfi li ghairil yaumil awwali. Qala syaikhuna, lakin yanbaghi dzalika liyahsula lahu saumul yaumil ladzi nasiyan niyata fihi inda Malikin. Kama tusannu lahu awwalal yaumil ladzi nasiyaha fihi. Liyahsula lahu saumuhu inda Abi Hanifata. Wa wadihun anna mahallahu in qallada, wa illa kana multabisan bi ibadatin fasidatin fi i'tiqadih. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula peureulèe puasa itu niat, likulli yaumin, bagi tiap-tiap hari. Jadi surah likot, ya, dalam mazhab geutanyoe, mazhab Asy-Syafi'i radhiyallahu an, wajéb niet puasa Ramadan nyan tiep-tiep uroe. Artinya untuk tiap-tiap siuroe tiga wajéb niet. Teumpat niet jih yaitu bak watèe malam. Falau nawa awwala lailati Ramadana sauma jami'ihi. Maka jikalau berniat ianya seseorang pada awai malam Ramadan akan puasa sekaliannya Ramadan, lam yakfi li ghairil yaumil awwali, niscaya tidak memada ianya, niscaya tidak memada ianya seseorang bagi selain hari yang pertama. Lam yakfi, niscaya tidak memada ianya niat bagi selain hari yang pertama. Mungkin ada gedi, bak awai malam Ramadan, malam yang pertama, taniet ju saja lôn puasa sekalian buleuen Ramadan. Nyan nyang meumada niet nyan tok keu singoh uroe sagai. Keu uroe-uroe nyang laén nyan han meumada, payah niet laén. Jadi hana meumada niet, ya, sibuleuen, melainkan untuk uroe nyang pertama. Lakin qala syaikhuna, lakin yanbaghi dzalika liyahsula lahu saumul yaumal ladzi nasiyan niyata fihi inda Malikin. Berkatalah syaikhuna, akan tetapi sepatutlah demikian. Liyahsula lahu, supaya bahwa hasil baginya seseorang oleh puasa hari alladzi, yang lupa ianya seseorang akan niat padanya hari di sisi Imam Malik. Berkatalah syaikhuna, peue neukheun lé syaikhuna, lakin yanbaghi dzalik. Akan tetapi sepantasnya oleh demikian. Oleh demikian pun, oleh demikian niat sekalian Ramadan pada malam yang pertama. Keupeue? Liyahsula lahu saumul yaumil ladzi nasiyan niyata fihi inda Malikin, supaya bahwa hasil baginya seseorang oleh puasa hari alladzi, yang lupa ia seseorang akan niat padanya hari di sisi Imam Malik. Ya, neupeugah lé Syaikhuna Ibnu Hajar, ya, sunat taniet, ya. Sepantasnya beutaniet, ya, puasa sekalian Ramadan bak malam yang pertama. Ya, keupeue beutaniet sekalian Ramadan bak malam nyang pertama? Ya, supaya tateukeudi na uroe nyang tuwoe taniet mangat hasil puasa di sisi Imam Malik. Meunyoe pendapat mazhab Malik, ya, bila geutanyoe na taniet puasa sekalian Ramadan bak malam nyang pertama, eunteuk na uroe nyang tuwoe taniet. Nyan uroe nyang tuwoe taniet nyan akan hasil puasa cit. Sah keu puasa Ramadan dengan sebab na taniet, ya, tapuasa sekalian buleuen. Ya, sekalian buleuen Ramadan. Ya, nyan meunan di dalam mazhab Malik. Ya, jadi, sunat bagi geutanyoe taniet bak malam nyang pertama saja lôn puasa sekalian buleuen Ramadan. Nyan ban neupeugah lé Syaikhuna, keupeue beutaniet meunan? Supaya tateukeudi na uroe nyang tuwoe taniet hasil puasa lé geutanyoe meunurot mazhab Malik. Ya, sah keu puasa, ya, meunurot mazhab Malik. Kama tusannu lahu, sebagaimana barang disunatkan akan dianya niat. Baginya ureuëng nyang tuwoe pada awai uroe alladzi, nyang dituwoe ianya ureuëng nyang tuwoe akan dianya niet padanya uroe. Liyahsula lahu shaumuhu, supaya bahwa hasil baginya ureuëng nyang tuwoe oleh puasanya ureuëng nyang tuwoe, pat hasil inda Abi Hanifata, di sisi Abi Hanifah. Sebagaimana barang disunatkan akan dianya niat baginya ureuëng nyang tuwoe. Pat sunat niet? Pada awai uroe alladzi, nyang tuwoe ianya ureuëng nyang tuwoe akan dianya niat padanya uroe. Pakon sunat? Liyahsula lahu, supaya bahwa hasil baginya ureuëng nyang tuwoe oleh puasanya. Puasanya ureuëng tuwoe. Pat hasil di sisi Abu Hanifah. Ya. Jadi sunat. Ya, sunat niet puasa sekalian Ramadan bak malam nyang pertama, supaya hasil puasa bak uroe nyang tuwoe taniet di sisi Imam Malik, saban lagée sunat niet puasa bak awai uroe bagi ureuëng nyang tuwoe. Tuwoe geuniet bak watée malam. Tuwoe geuniet bak watée malam. Ya, sunat geuniet bak awai uroe. Keupeue geuniet? Supaya hasil puasa di sisi Abu Hanifah. Jadi, meunyoe mazhab Abu Hanifah, tanyoe tuwoe taniet bak watée malam. Nyan meunyoe awai uroe teurumpok niet keulayi, sah puasa. Awai uroe ban-ban beungoh. Eh? Ya. Taniet puasa, nyan sah. Nyan di sisi Abu Hanifah. Ya. Jadi, ureuëng mazhab Abu Hanifah bila tuwoe niet bak watée malam, nyan sah taniet bak awai-awai uroe. Meunyoe teurumpok niet bak awai uroe, nyan sah puasa. Ya. Jadi, surah amai, geutanyoe mazhab Syafi'i wajéb niet bak tieb-tieb malam. Ha. Alheuh nyan sunat taniet bak awai puasa Ramadan, bak awai malam Ramadan, tapuasa seukalian buleuen Ramadan. Alheuh nyan bila na uroe nyang tuwoe taniet malam, Nyan sunat taniet bak awai uroe. Nyan surah mai keu geutanyoe. Malam tuwoe taniet, beungoh-beungoh kiban. Teuingat tuwoe taniet malam, nyan niet ju. Sunat. Kiban? Hana, sunat niet. Ai, meusti taniet, taniet puasa wajéb, eh? Saja lôn puasa uroe nyoe. Peureulée buleuen Ramadhan. Nyan sunat niet. Puasa hana sah. Puasa geutanyoe meunurot mazhab Syafi'i hana sah. Payah qadha. Meunyoe Imam Malik, nyan adak hana taniet beungoh ka sah. Puasa sah. Nah, meusti malam Ramadhan meunoe taniet, saja lôn puasa seukalian buleuen Ramadhan dalam thon nyoe. Mazhab Syafi'i nyang kiban, nyang keu singoh uroe tok. Keu lusa payah niet laén. Huköm niet seukalian Ramadhan malam peurtama kiban bak mazhab Syafi'i? Sunat. Ka. Bak mazhab Malik, meunyoe na taniet puasa seukalian Ramadhan malam nyang peurtama, nyan tateukeudi na uroe singoh nyang tuwoe taniet sah puasa. Sah puasa Ramadhan, gara-gara na taniet bak awai uroe nyan puasa sibuleuen. Ka. Watée ban beungoh teuingat teuh hana taniet beuklam. Nyan geutanyoe mazhab Syafi'i sunat taniet laju. Nyang sunat nyan peue karena dasar na tapeubuet ata Imam Malik ataupun hana tapeubuet lé? Sunat tapeubuet. Ya, supaya meunyoe tadong di ateueh mazhab Malik, sah puasa. Ya? Ya. Tuan? Meunyoe mazhab Abu Hanifah, ureuëng tuwoe iniet bak watée malam, iniet ju bak beungoh kiban, sah. Mazhab Syafi'i, han sah. Mazhab Malik, ureuëng na puasa nyang hana iniet bak watée malam. Na niet watée uroe? Hana. Kiban puasa ureuëng uroe nyan, bak awai Ramadhan na iniet puasa sibuleuen? Na. Puasa uroe nyan sah. Hana geuyue niet watée uroe nyan. Han jeuet niet watée uroe. Sah puasa uroe nyan karena niet puasa sibuleuen. Mazhab Syafi'i, ureuëng tuwoe niet bak watée malam, kiban puasa uroe nyan? Hana sah. Nyan bah. Nyan tanyoe mazhab Syafi'i, gét mazhab Syafi'i. Wajéb niet bak watée malam. Ureuëng mazhab Malik, lagée mazhab Malik. Ureuëng mazhab Abu Hanifah, saban lagée, ha, ka keu lagée nyan. Pokoknya, walau bicara keu tanyoe, keu Syafi'i. Nyang bicara geutanyoe Imam Syafi'i wajéb niet bak tiep-tiep malam. Berarti nyang Imam Syafi'i dalam buku atau Imam Malik, itu dua gitu. Na geuniet bak awai Ramadan mandum tu, yang dibeli. Nyang dalam bicara nyan. Nyan hana bicara, hana sah puasa. Tanyoe mazhab Syafi'i, watée awai Ramadan, taniet saja lôn puasa sibuleuen buleuen Ramadan dalam thon nyoe. Bak uroe 15 tuwoe taniet bak watée malam. Na sah puasa? Hana. Ureuëng mazhab Syafi'i nyan hana sah puasa geuh. Hah? Meunyoe inoe keu geupeugah lé Syaikhuna, supaya hasil puasa alladzi nyang tuwoe Padanya di sisi Malik. Ya, mangat hasil puasa di sisi Malik. Di sisi Imam Syafi'i na hana cit hasil puasa nyan. Ya, nyan sunat niet meunan, lagée sunat niet bak awai uroe nyang tuwoe taniet bak watée malam, supaya hasil puasa di sisi Abu Hanifah. Ya. Mazhab Hanafi. Berarti masing-masing. Masing-masing. Tentang itu, dia pun dia baca, "Ata Malik kena, damai kena dia tu." Wa wadihun anna mahallahu in qallada, wa illa kana multabisan bi ibadatin fasidatin fi i'tiqadih. Wa wadihun, dan bermula yang jelas itu bahwa sungguh mahalnya hasil puasa itu jika ditaklid ianya seseorang. Wa illa hana ditaklid, niscaya ada ia seseorang itu yang berpakaian dengan ibadat yang fasid ianya ibadat pada iktikadnya seseorang. Ya, yang jelas kiban. Yang jelas, baru hasil puasa di sisi Imam Malik bila na tataklid. Tataklid Imam Malik. Taseutôt mazhab Malik. Tanyoe pajan taseutôt nyan? Watée niet sibuleuen, watée malam nyang peurtama, taniet saja lôn puasa sibuleuen buleuen Ramadhan. Taseutôt mazhab Imam Malik. Tapuasa lagée Imam Malik. Nyan meunyoe tateukeudi na uroe nyang tuwoe taniet, hasil puasa teuh, sah puasa. Nyan berlaku peraturan puasa uroe nyan, atau Imam Malik? Nyan lagée Imam Malik. Tatu'oh ilée kiban syarat-syarat bateue puasa bak Imam Malik. Ya. Lheueh nyan saboh treuk, niet bak watée, bak awai uroe, malam tuwoe taniet. Taniet bak awai uroe. Nyan baru hasil puasa geutanyoe apabila taseutôt mazhab Hanafi. Meunyoe hana taseutôt mazhab Hanafi, hana hasil cit puasa adak taniet. Meunyoe hana tadong bak mazhab Malik, hana hasil cit puasa, walaupun na taniet sibuleuen bak malam peurtama Ramadhan. Nyan meunan. Jadi, sama dengan payah taklid. Baru hasil lagée puasa lagée mazhab Malik, beuseutôt keunan. Baru hasil puasa lagée mazhab Hanafi, seutôt keunan. Man untuk seutôt keunan, payah tapelajari. Ya. Hai peue tapelajari, peue-peue nyang bateue puasa di sisi Malik. Peue nyang bateue puasa di sisi Hanafi. Meunyoe hana tataklid, nyan sama dengan geutanyoe ka berpakaian dengan ibadat nyang fasid. Teuka tapeubuet ibadat nyang hana sah lam itikeuet geutanyoe. Geukira nyang keumaén-maén. Ya? Berpakaian dengan ibadat nyang fasid. Huköm jih kiban? Hareuem. Hana taklid keu mazhab Abu Hanifah. Ban beungoh teuingat hana taniet bak lam. Taniet ju saja lôn puasa Ramadhan uroe nyoe karena Allah Taala. Nyan tapeubuet ju lagée puasa. Nyan sama dengan geutanyoe ka tapeubuet ibadat nyang fasid. Mana ibadat nyang fasid? Ibadat nyang hana terangkat, nyang hana sah. Huköm jih kiban? Hareuem. Lagée ureuëng geuseumayang hana geutueng ie seumayang. Nyan hareuem. Sekadar teupeu mantong. Meunyoe ka taneuk peubuet meudeh nyang keu taklid. Nyoe lôn seudang, nyoe lôn dang bak mazhab Abu Hanifah. Ha, niet aju. Jadi, meunurot ileumèe geutanyoe nyang ka han sah niet, niet bak watèe han sah puasa, niet bak watèe beungoh, atau han sah puasa deungon sabab hana jatoh niet bak watèe malam. Wa syurita li fardhihi ay shaumi walau nazran au kafaratan au shauma istisqa'in amara bihil imamu tabyitun ay iqa'un niyati lailan ay fima baina ghurubi syamsi wa tulu'il fajri. Walau fi shaumil mumayyizi. Wa syurita li fardhih, dan disyaratkan bagi fardunya puasa. Walau nazran au kafaratan, walau ada ianya puasa itu nazar atau puasa kafarah, au shauma istisqa'in, atau puasa minta hujan. Amara bihil imamu, yang diperintah dengannya puasa oleh imam. Akan peue geusyarat? Akan tabyit. Peue makna tabyit? Ai iqa'un niyati lailan, menjatuhkan niat pada waktu malam. Peue makna malam? Ai fima baina ghurubi syamsi wa tulu'il fajri, pada barang di antara terbenam matahari dan terbit fajar. Walau pada puasa mumayyiz, wajib, walau ada ianya wajib tabyit itu pada puasa mumayyiz. Meunyoe puasa nyan puasa peureulée, nyan geusyaratkan beujatoh niet geutanyoe bak watée malam. Beutapeujatoh niet bak watée malam. Puasa, puasa wajéb. Geusyaratkan barô sah puasa wajéb nyan beutapeujatoh niet bak watée antara lôb mata uroe dan teubiet fajar. Puasa wajéb nyan walau nazar. Puasa nazar, puasa kafarah, puasa istisqa. Makna puasa istisqa, tapuasa karena seumayang minta ujeuen. Geupeurintah lé imam tapi. Beutôi jih geupeugah lé imam nyoe, tanyoe mandum tapuasa 4 uroe. Yoh gohlom taseumayang istisqa. Nyan huköm puasa nyan teuhadap rakyat wajéb. Buet sunat nyang ka geupeurintah lé imam nyan huköm jih wajéb. Peurintah ulul amri. Ya. Meunyoe diri puasa nyan putra puasa sunat puasa peue kheun 4 uroe. Ya, sunat puasa 4 uroe. Arti 3 uroe yoh gohlom seumayang, siuroe uroe seumayang. Nyan meunan dang, eh? Ya. Yoh gohlom taseumayang nyan 3 uroe puasa. Ha, nyan uroe keupeuet mantong dalam keuadaan puasa. Uroe seumayang nyan. Nyan diri puasa nyan putra huköm, huköm jih sunat. Tapi meunyoe ka geupeurintah lé imam, nah, geupeurintah lé presiden, nyan wajéb huköm jih. Pakon wajéb? Karena wajéb taat terhadap ulul amri. Ya, terhadap pimpinan. Nyan ateueh nama ka wajéb, meusti peujatoh niet bak watée malam. Puasa Ramadan wajéb, puasa nazar wajéb, puasa kafarah wajéb, puasa nyang geupeurintah lé imam wajéb. Nyan mandum puasa nyan wajéb niet bak watée malam. Meunyoe kon puasa wajéb, nyan muphom inan hana wajéb taniet bak watée malam. Walau fi saumil mumayyiz, walau ada ianya wajéb peujatoh niet bak watée malam nyan, itu pada puasa aneuëk miet mumayyiz. Ya, aneuëk miet nyang gohlom baleh. Ipuasa Ramadan jih. Jih niet watée uroe, hanjeuet, meusti niet watée malam teuh. Hai puasa jih ka hana wajéb. Puasa jih keu jih hana wajéb, tapi hai puasa lé jih nyan puasa wajéb. Aneuëk miet iseumayang leuhô jih niet saja lôn seumayang sunat leuhô peuet rakaat, hanjeuet. Kiban niet saja lôn seumayang peureulée leuhô. Hai aneuëk miet ka hana wajéb seumayang. Ya, aneuëk miet nyan hana wajéb seumayang, tapi seumayang nyang jiseumayang nyan seumayang wajéb. Ya, maka wajéb niet peureulée cit. Nyoe gaya cit. Ya. Puasa nyang jipeubuet puasa wajéb, beurlaku syarat-syarat wajéb. Qala syaikhuna, "Walau syakka hal waqa'at niyatuhu qablal fajri am ba'dah lam tasihha, li'annal asla adamu wuqu'ihi lailan. Idzil aslu fi kulli hadisin taqdiruhu bi aqrabi zamanin." Bi khilafi ma law nawa, summa syakka hal tala'al fajru aw la, li'annal asla adamu tulu'ihi lil aslil mazkuri aidan. Intaha. Qala syaikhuna, berkatalah syaikhuna, peue neukheun lé syaikhuna, "Walau syakka hal waqa'at niyatuhu qablal fajri am ba'dah, lam tasihha." Jikalau ragu ianya seseorang, apakah, adakah jatuhlah niatnya seseorang sebelum fajar atau sesudahnya fajar, niscaya hana sah ianya niat. Ureuëng ragu geuh, niat geuhnyan peue lheueh fajar atawa yoh gohlom. Ya. Hai bak surah meuteue hana tatujan, hana tatujan suboh, eh? Ya. Atawa hana, kon lagée miagai geutanyoe ka hana. Jareueng teujadi nyan. Karena kai kué-kué phon 10 minét yoh gohlom suboh. Ya. Nyoe ureuëng lheueh geuniet ragu geuh. Peue bunoe lheueh teubiet fajar niet lôn, peue yoh gohlom. Nyan hana sah puasa. Pakon han sah? Karena geucok huköm asal. Putra asal jih, li'annal asla adamu wuqu'iha lailan. Karena bahwa sungguh asal itu tidak jatuhnya niat pada waktu malam. Sabab asai-asai jih hana. Ya, até cok huköm asai pu. Meunyoe peue kheun qablal fajri, nyan berarti malam. Yoh gohlom fajar. Meunyoe ba'dal fajri, nyan berarti ka uroe. Ya. Jadi, watée geutinjau keupada huköm asal, hana peunguat. Ya, nyoe ragu geutanyoe peue lheueh fajar niet lôn peue yoh gohlom. Nyan hana nyang memperkuat salah satu di antara dua boh hal nyang ragu geutanyoe nyan. Watée hana tukang peukuat, maka geucoklah keumbalikan keupada asal. Asai-asai jih peue hana jatoh niet bak watée malam. Ya. Karena asal pada tiap-tiap yang hadis itu takdirnya asal dengan yang paling akrab zaman. Asal bagi tiap-tiap yang hadis, nyan geuteukeudi jih dengan zaman yang paling toe. Selain pada Allah Taala nyan hadis. Kan? Ya. Tanyoe nyoe hadis. Makna hadis, atra nyang na watée lheueh hana. Phon-phon hana, dudoe na jih. Nyan barang nyan geukheun hadis. Atau bahasa awai geukheun baharu. Ubena barang nyang hadis, nyan asai jih hana mandum. Asai-asai jih hana mandum. Nyan muphom kan? Ubena benda nyang hadis, nyan asal jih tidak ada, asalnya tidak ada. Adanya nyan dudoe. Tanyoe hadis, phon-phon hana, dudoe na. Mik nyoe hadis, phon-phon hana jih, dudoe na. Kitab nyoe hadis, phon-phon hana jih, dudoe na berarti. Ya. Asai bagi tiep-tiep nyang hadis adalah hana. Gilap tiga tu. Pakon asai bagi tiep-tiep nyang hadis nyan hana? Gilap tiga tu, karena takdir jih dengan akrab damun. Geutakdir jih dengan damun yang paling akrab. Nah. Nyang qauluhu idzil aslu ilah illatun lil illati. Ilat di ateueh ilat. Ya, idzil aslu nyan geuilat kepada in li annal asla adamu wuqu'iha. Qauluhu fi kulli hadisin huwa hunan niyatu, dianya yang hadis di sini itu niat. Niat nyan, nyan hadis. Ya, kon atra kadim niat nyan. Kon kadim hadis. Phon-phon hana, dudoe na. Qauluhu takdiruhu bi akrabi zamanin, ai furida wuqu'uhu fi akrabi zamanin. Artinya ditakdirkan akan terjadinya hadis pada yang lebih akrab masa. Dan bermula dianya yang akrab di sini, itu jatuhnya niat sesudah terbit fajar. Antara gohlom fajar ngon teubiet fajar. Nyan nyang akrab pu. Damun nyang akrab yaitu terbit fajar. Maka watée geukeumbalikan kepada asal, nyan hana sah niet. Watée hana sah, maka han sah puasa. Bi khilafi ma law nawa, summa syakka hal tala'al fajru au la. Dengan sebalik barang jikalau berniat ianya seseorang, kemudian ragu ia. Peue tra ragu jih, adakah terbitlah fajar atau tidak terbit? Meunyoe bunoe ideh peue tra ragu, na peue niet lôn, niet lôn rhot lam malam atau rhot lam uroe? Nyan masalah bunoe. Nyan han sah niet. Ureuëng nyang ragu jih teuntang niet jih jatoh sibeulom fajar atau seusudah fajar, nyan niet jih han sah. Inoe lheueh diniet ragu jih. Na iteubiet fajar atau hana? Ya. Beda halôh ngon atai luwa, ngon atai ateueh. Nyoe lheueh diniet dudoe ragu jih. Putra ragu jih. Watée jih niet bunoe nyan peue ka teubiet fajar atawa gohlom. Nah. Nyan beda ngon masalah bunoe watée. Pakon beda? Li'annal asla adamu tulu'ihi. Karena bahwa sungguh asal itu hana terbitnya fajar. Pakon asal-asal jih hana terbitnya fajar? Lil aslil mazkuri aidan. Karena asal yang telah disebutkan pula. Intaha, abéh kalam Syekhuna. Peue na teubiet fajar watée jih niet atawa hana? Asai-asai hana teubiet fajar. Pakon asai-asai jih hana teubiet fajar? Karena sesuatu yang hadis nyan geutakdir jih, geutakdirkan terjadi jih di dalam zaman yang paling dekat. Nah, iteubiet fajar atau hana iteubiet? Asai-asai hana. Ya, atau biasa geukheun kaidah yang lain, al-aslu likulli hadisin adamiyun. Asal bagi tiap-tiap sesuatu yang hadis adalah tidak ada. Meunyoe di watée nyang ragu jih peue, jatuh niet yoh gohlom fajar atau sesudah fajar. Kan nyan? Ya, waqa'at niyatuhu qablal fajri am ba'dahu. Meunyoe inoe Yub, ya, ragu jih lheueh niet. Peue niet jih nyan bunoe watée ka iteubiet fajar atau gohlom? Ya. Teukeurang kan beu teuka beda. Nyan watée teubiet fajar, tapi. Ya, kan enggak watée teubiet fajar. Geucok huköm asal ju, han sah niet. Ya, peue niet na, peue na jatuh niet lôn. Na jatuh niet lôn sesudah fajar atau sebelum fajar? Ya. Nyan hana sah. Ragu jih teuntang jatuh niet jih sebelum fajar atau sesudah fajar. Nyan hana sah puasa. Hana sah niet, hana sah puasa. Meunyoe inoe lheueh diniet ragu jih. Nya, lheueh diniet ragu jih. Artinya ragu nyan atra terjadi dudoe. Putra ragu jih, niet jih bunoe nyan ka iteubiet fajar peue gohlom. Nyan sah niet. Nya. Meunyoe tai watée bunoe peue? Ya. Ragu jih, yaitu watée niet. Jatuh niet jih watée malam atau kon? Beda jih, terjadi ragu bak masalah yang pertama, yaitu watée niet. Bak masalah kedua, sesudah niet. Ka, wala yubtiluha nahwu aklin wa jima'in ba'daha. Wala yubtiluha nahwu aklin wa jima'in ba'daha, dan hana dipeubateue akan dianya niet oleh seumpama makan dan jima' sesudahnya niet. Ya. Wa qablal fajri, dan sebelum fajar. Naam, lau qata'aha qablahu ihtaja li tajdidiha qat'an. Hana bateue niet deungon sabab makan, minum atau jima. Lheueh taniet puasa, talakukan makan minum atau bersetubuh. Na bateue niet? Hana bateue. Nyan sang hana wée, ya. Wa jima'in ba'daha, sesudahnya niat, wa qablal fajri, dan sebelum fajar. Terjadi makan minum sesudah niat dan sebelum iteubiet fajar. Nyan hana bateue niet. Makna jih meunoe kon lheueh taniet puasa nyan han jeuet pajoh-pajoh lé, han jeuet ié lé kon nyan. Nah. Asai gohlom iteubiet fajar teutabé jeuet. Naam lau qata'aha qablahu. Namun demikian, jikalau dikohnya seorang akan dianya niet, pajan ikoh yôh gohlom nyan fajar. Ihtaja, dan niscaya berhajat ia seseorang bagi seubaronya niet hal keadaan qata'. Ya, meunyoe ikoh niet yôh gohlom fajar, nyan wajéb seubarô keulai. Lheueh niet kiban ikoh. Meuntri lheueh buka puasa ka niet nyan puasa teungoh uroe. Dudoe peugah hana kupuasa teungoh. Na ho keuneuk jak that meuntri. Eh? Nyan ka hana, ka ikoh niet awai. Nyan meusti payah seubarô niet laén. Hana khilaf. Atau buat contoh niet, contoh koh niet. Tapinah puasa kepada puasa nyang laén. Lagée meuteue, ureuëng geuniet geupuasa qada Ramadan. Dudoe geujadikan puasa nyan keu kafarat. Nyan teumasok koh niet. Dan puasa teungoh uroe meuteue qada buleuen Ramadan. Dudoe alah hana ku qada Ramadan, ku puasa kafarat meuteue. Ya. Ya. Nyan watée reuncana geuneuk puasa kafarat nyan meuteue, nyan berarti ka geukoh niet nyang peurtama. Nyan meunyoe geuneuk peujadeh qada nyan payah geuniet keulai. Ya, meunyoe hana geuniet keulai, han sah. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.